Karadeniz'in yağışı bol, tatlı, şirin Sinop'unda bulunmaktan dolayı memnuniyetimizi ifade etmek isterim öncelikle. Biz Türk Telekom olarak bugün tüm Türkiye bölge müdürlerimizle beraber Sinop'ta aylık yönetim toplantımızı yaptık. Ve Türkiye'nin kuzeyinden güneyine, doğusundan batısına bütün Türkiye'yi temsilen 22.500 çalışanımızın beraber büyük bir organizasyon olan Türk Telekom'un 12 tane bölge müdürü hep beraber burada saha yönetimi başkanlığı aylık yönetim değerlendirme toplantısı yaptık. Hem geçtiğimiz ayı değerlendirdik, iş sonuçlarımızı değerlendirdik. Hem de topyekün 2013 yılını hep birlikte değerlendirip müşterilerimiz adına ne gibi katma değerli hizmetler verdik ve hizmetlerimizin seviyesinin durumunu ve daha sonraki ileride yapacağımız projelerimizi görüşme fırsatı bulduk. Sinop'u da bu anlamda bu ayki toplantımızın yeri olarak belirledik ve her ay bu aylık yönetim değerlendirme toplantımızı Türkiye'mizin güzide bir ilinde sırasıyla yapıyoruz. Bu da bizim Türk Telekom olarak 81 ile tüm ilçelerimize varıncaya kadar bütün teşkilatımızla yayıldığımızı ve her konudaki çalışmalarımızın tüm Türkiye'yi kuşattığını birebir yerinde görmemizin de fırsatını sağlıyor bizlere. Bu çerçevede bu toplantımızdan önce geçmiş ayların toplantısını farklı şehirlerde yapmıştık. Bir öncekisinde Konya'da yapmıştık. Bu toplantılarımızın içeriği bütün hizmetlerimizi, finansal performansımızı, hizmet kalitemizi, servis kalitemizi, müşterilerimize sunduğumuz hizmetleri ve projelerin bu anki durumunu ileride yapacağımız projelerde değerlendiriyoruz hep birlikte. Bir de yine bulunduğumuz ilde özel, bulunduğumuz bölgeye özel çalışmalarımızı yerinde bu toplantılarımızda Türk Telekom olarak faaliyetlerimizi, yatırımlarımızı, müşterilerimizin hayatına değer katmak için sürdürdüğümüz çalışmalarımızı gözden geçiriyoruz. Geçtiğimiz ayın yanı sıra 2013 yılını genel olarak değerlendiriyoruz. Bununla birlikte 2014 yılında hayata geçirmeyi planladığımız projelerimizi ele alıyoruz. Ve bu toplantımızı öğleden önce büyük bir katılımla, büyük bir memnuniyetle tamamladık. Türk Telekom olarak hedefimizi tüm müşterilerimizin dünya standartlarında modern ve kaliteli iletişim hizmetlerine ulaşmasını sağlamak olarak belirledik. Güçlü bir iletişim altyapısının ülkemizin rekabet gücüne yapacağı katkının kısa, orta ve uzun vadeli kalkınma planlarında hedeflerimize ulaşma yolundaki öneminin istihdamdan sosyal gelişime büyük önem taşıdığının farkındayız. Zira Başbakanımızın da, Sayın Başbakanımızın da hepimizle paylaştığı 2023 vizyonu kapsamında bilgi toplumu olma çok önemli yer teşkil ediyor. Ve ülkece bilgi toplumu olma yolundaki hedefimize ulaşabilmek için altyapımızdan müşterilerimize sunduğumuz hizmete kadar her alanda büyük yatırımlar, büyük çalışmalar yapıyoruz ve bu çalışmaların liderliğini, öncülüğünü gerçekleştiriyoruz. İnternet altyapısının geliştirilmesi ülkemiz için büyük önem arz ediyor. Zira internet her ölçekteki işletmenin verimliliğini yükseltiyor, coğrafi sınırları ortadan kaldırıyor, yerelde sahip olunan ürün ve hizmetlerin tüm dünyaya sunulabilmesinin yollarını açıyor. Biz de bu kapsamda yatırımlarımızı kuzeyden güneye, doğudan batıya, Sinop'tan Mersin'e, Edirne'den Kars'a, Türkiye'nin iletişim altyapısını daha da geliştirmek, bu güçlü altyapı ile ülkemizin ekonomik kalkınmasına destek vermek amacıyla çalışıyoruz. İnsanımızın en iyi iletişim hizmetini almaya hakkı olduğuna inanıyoruz. Bu amaçla durdurak bilmeden yurdun her köşesini karış karış dolaşıyoruz. Kar demeden, kış demeden, zorluk, hava şartları demeden. Bununla ilgili de birçok sizinle paylaşabileceğimiz, hepimizi daha konuşurken bile heyecanlandıran birçok kahramanlık hikayelerini zaman zaman birçok alanda hep beraber duyuyoruz, paylaşıyoruz. Türk Telekom olarak 22.500'e aşkın çalışanımızla yurdumuzun her köşesinde hizmet veriyoruz. Ülkemizin iletişim altyapısını
en iyi performansla işler durumda tutuyor. Aynı zamanda sadece bugünün değil, yarının ihtiyaç ve taleplerine de cevap verecek şekilde sürekli geliştiriyoruz. Türk Telekom olarak bildiğiniz gibi tüm yurt çapında fiber dönüşümü başlattık. 2013 Eylül sonu itibariyle döşediğimiz fiber kablo uzunluğu yurt içinde toplam 174 bin kilometreyi aşmış durumda. Bu da dünyanın çevresini 4 kattan daha fazla bir uzunluğa sahip kabloyla döşettiğimizi boydan boya kapsadığımızı gösteriyor. Ve bu yaptığımız yatırımların da birinci amacının müşterimizi mutlu etmek, müşterimizi memnun etmek olduğunu paylaştım sizlerle ve müşteri odaklı yaklaşımımızın artarak devam edeceğini belirttim. Şimdi sözümü burada finale ve sona doğru yaklaşırken sözlerimi tamamlarken şimdi aramızda tabii ki birlikte tüm Türkiye'mizin birbirinden değerli güzide tüm bölgelerimizin bölge müdürlerimiz var aramızda. Sinop'un da bağlı olduğu kuzey bölgemizde de bölge müdürlüğümüz Sinop'ta merkezi Samsun'da olan bölge müdürlüğümüze Sinop'ta dahil durumda. Şu an bu genel bilgilerin neticesinde Sinop'a özgü, bölgeye özgü çalışmalarımızı ve buradaki yaptığımız çalışmaların teknolojik altyapısına yönelik, müşteri memnuniyetine yönelik, Türkiye değer başlığı altında yaptığımız tüm genel çalışmalarımızı bölgeye ve ilimize özel paylaşabilmesi için yanımda oturan değerli bölge müdürümüz Ünal Sade Bey'e sözü vermek istiyorum. Ünal Sade Bey burayla alakalı, Sinop'la ve Samsun'la alakalı eminim çok dikkatinizi çekecek bilgileri size paylaşacak. Kendilerini burada ağırlamaktan çok büyük memnuniyet duyduk. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Türk Telekom Kuzey bir Bölge Müdürlüğümüz. Merkezimiz Samsun olmak üzere toplam 6 şehrimizde hizmet veriyoruz. Bölgemizde dijital yaşamı dönüştürme yolunda fiber altyapısını yaygınlaştırmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Türk Telekom'un organizasyonunda Kuzey 1 olarak geçen Samsun merkezli bölgemiz Sinop, Amasya, Tokat, Çorum ve Ordu illerini kapsıyor. Ve bölgemizde bugüne kadar 10.319 kilometre fiber altyapımızda müşterilerimize hizmet veriyoruz. Bölge toplantımızı düzenlediğimiz Sinop'la ilgili sizlere çok kısa bazı veriler paylaşmak istiyorum. Sinop ilimiz Karadeniz'in ilçesi, çok önemli bir merkezi. Burada da internet altyapısını her geçen gün büyütmeye ve geliştirmeye devam ediyoruz. 2013 yılı sonunda Sinop şehir merkezinde 1000 kilometreyi aşkın bir fiber altyapıyla 2000'in üzerinde haliye fiber hizmeti götürdük. Bu yatırımlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu ana kadar gerçekleştirdiğimiz altyapı çalışmaları sonucunda Sinop'ta ortalama internet bağlantı hızını 16 megabit'e ulaştırdık. Güçlü bir iletişim altyapısı bireysel müşteriler yanında tüm işletmeler için hız, verimlilik ve rekabet avantajı anlamına geldiğini biliyoruz. Sinop merkezinde yaptığımız çalışmalardan bahsettim. 1000 kilometreyi aşkın bir fiber altyapısından bahsettim. Benzeri çalışmaları ilçelerde de sürdürüyoruz. 2013 yılı içerisinde Dikmen ve Sarayburcu ilçelerini fiber kent dönüşümlerini tamamladık. Şu anda orada fiber hızında interneti müşterilerimiz kullanıyorlar. 2014 yılında ise hem merkezde ve hem diğer ilçelerde fiber kent dönüşümlerini devam ettirerek müşterilerimize ulaşmayı planlıyoruz. Türkiye'ye değer çatısı altında yürüttüğümüz kurumsal sosyal sorumluluk çalışmalarımız kapsamında Kuzey 1 Bölge Müdürlüğümüzde ve Sinop ilimizde de gerçekleştirdiğimiz bir takım çalışmalarımız var. Çok kısa bilgi vermek istiyorum. Bölge genelinde 4 tane Türk Telekom okulu, 2 tane öğrenci yurdu, 70 tane internet evi ile halkımızın internet evini tamamladık ve halkımızın hizmetine sunduk. Şu an Kuzey 1 bölgesinde 46 tane amatör spor kulübümüzle 28 branşta mücadele ediyoruz. Sinop özeline gelecek olursak, Sinop özelinde de 4 tane amatör spor kulübümüz var. 7 branşta mücadele ediyoruz ve 283 lisanslı sporcumuz var. Futbol, voleybol ve bilardo branşlarında faaliyet gösteriyorlar.
Bu bölgemizdeki okullardan bahsetmiştim sizlere. Bu okullardan bir tanesi sizlerin de bildiğiniz gibi Boyabat ilçemizde. 16 derslik Türk Telekom Anadolu Öğretmen Lisesi'ni yaptırarak Milli Eğitim Bakanlığı'na devrettik. Yine Türkiye Değer Sosyal Sorumluluk Projemiz kapsamında Sinop'ta toplam 8 adet internet evimiz var. Bu internet evlerini kurarak vatandaşlarımızın hizmetine sunmuş olduk. Bölgemizde ve Sinop ilimizde eğitime ve spora bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da destek vermeye imkanlar önümüz. Teşekkürler. Aslında benim çok fazla bir şey dememe gerek kalmadı aslında. Yaklaşımlarımız, planlarımız, projelerimiz aktarıldı. Aslında ben sizlerden soru bekliyorum ki biz neler yaptık, size karşı nasıl yansıması oldu onları görmek, bilmek benim için de aslında güzel diye düşünüyorum. Çünkü biz 365 gün boyunca zaten hep konuşuyoruz, aramızda bir şey devam ediyoruz. Sizden sorular bekliyoruz açıkçası. Hakim size sorular gelecek galiba. Ben hazırım. Buyurun. Öncelikle merhabalar diyorum, hoş geldiniz. Tebrik ediyoruz böyle bir organizasyondan dolayı. Şimdi çalışmanız, faaliyetlerinizi anlattınız, güzel, sloganı da çok güzel. Kârlı olan yerler değil, karlı olan yerlerde de biz mücadelemizi veriyoruz dedi. Benim merak ettiğim olay bu kadar çalışmalar içerisinde bir showroom açma üniteniz yok. www.vitrinhaber.com Sinop'un haber vitrini.